Arajitab kolenjin tochin keton logoiwekab emet en koindo kainenyu ko Victor Korir ako kitaunen county nebo Nandi ole tete kibagengeit nebo bodaboda en komosta nebo Nandi Hills en county notok bo Nandi koyai labatet nebo Fun Marathon en tarikit 6 nebo arawet nebo ang'wan. Ko oret agenge nebo koker ichek kole kakanapta mung'aretab bodaboda nekikoityi koimutik chechang mising. Miten komosatak sirinyo nebo logoiwek Nelson Tarbe nemoche koarorwech mising akobo tetutik choton tindoi ketik chebo bodaboda en Nandi Hills. Neng'ung soet Nelson Tarbe. Kongoi mising Victor Korir kuye kaimwa eng iman amite taonitab Nandi Hills eng yuto bo county nebo Nandi ole eng betutab rani Victor Korir kemite ak alak eng ketikab bodaboda kobun taonit nito bo Nandi Hills ak county nebo Nandi komugul asikobit koarorwech ichek akobo igorta noto neo kot mising nekamwa ichek kole tete labatet eng tarik 6 arawetab ang'wan eng kenyinito asikobit koboisie labatanito konetkei tuguk cheterter akonyorune kelchin. So eng yu kokakomongke ketichuto eng chongindo asikobit keng'alal eng oretab agenge eng agenge. Eng yu kemite ak nebo ng'echeret eng kibagenge nito eng yuto bo taonitab Nandi Hills noto ko Pascalis Parsaya asikobit koarorwech mising kotinygei ak labatanito tete ichek eng tarik 6 arawetab ang'wan. Tos kokosulda tetutik tugul chetokyingei labatanito otesetai otete? Ngainaik kekurenon Pascalis Parsaya, chairman nebo Nandi Hills, overall chairman. Tetutikab labatet ko kokosulda. Isuldaat labatanatak nebo tarik 6 arawetab ang'wan kou yoto kiketet kisome kityo acheket tugul kelen rwoik tugul ongebwa sikerwai kechul kelyekyok ako mi konunotoik kora cheketinye chekikoitoi eng betunoto. Sikayai labatani ko amu kibwoti kora akobo bikyok chekikanyor accident ak alak chekibek ako nguno kokitet tetutik choto tugul angot biik chekinyor accident ko betunoto komi sikikosich kora kibwat icheget kora kikochi ki angot much kora alak chekinyor accident chemeche wheelchairs komukokse kora sikechop betusiek chemite yoto kora sikikochi kora icheget wheelchairs. Kounoto kora ketinye toek tugul chekikokemushi ako kosapotenech kounoto. So tarik 6 inoto kekere ko betut nebo muhimu komong raia tugul chebo bodaboda amu sekta ninyo nebo bodaboda ko sekta neo kabisa. Kesome kelen ngobwa biikab bodaboda tugul nekoregistankei kiristanegei 20 bob sikosich kityo inyoru chamchinet nebo ilabat betunoto. Kongoi mising kora kotos ng'o kaineng'ung ako tos kingen kele labatet komi magutik che lazima keityi asikekonok chamchinet otet labatet. Tos koityi magutik tugul mising ketinye kibagengeit noto netelechin labatet eng emet tos konyoru ng'alalet anan kosom chamchinet oai labatanito ako tos kora tetutik alak chebo kero kele kotet ortinwek ak kilometers chotok chekirwoe? Kongoi ngainaik ko Josphat Arap Bitok noto ko sirindet nebo ng'alekab labatet. Kokeyai tetutik tugul kokeng'ololji biikab AK asa nenyo nebo Nandi County kokeipchi barwet ako koyanwech kokeng'ololji serikalit nenyonet noto ko kapolis kap DC kokoyanwek barabaret tugul kokepangan barabaret kebendi kilomita 15 eng murenik ak ketinye kora chepyosok choto ko customaek chok chebo biikab pikipikishek chekoki-includen ng'alekab labatet chebendi kilomita 4 icheget. Lakini murenik kobendi 15 koba chepyosok 10 koba chepyosok kilomita 3 ak ketindoi kora cho kichutukei kambet. Mi murenik chekikoneryo makomuchi kotokorwai komuch kochutkei kambet biik 10 ak 10 kole lakini mi konunoik chwak chekekoini. So kitoche ak labatani kobo biikab pikipikishek. Kitoche ak mashabik nyoker biikab pikipikishek ichekei chekwerie pikipikit. So ngamakwa kit age tugul nemie. So kora chitab Kalenjin ko kakamwa ale labatani man ko bo ketikab pikipikishek chebo yuto bo Nandi lakini eng betutab rani ko kemongkei ketik tugul chebo yuto bo county nebo Nandi kondochin nebo ng'echeret eng kibagengeitab ketikab pikipikishek eng county nebo Nandi asikobit kotet akobo igorita. So angen ale sekta inito bo pikipikit ko sekta agenge nekikochang'a kaimutik. Nekit ngemwa kele eng biik 10 chekwerie pikipikit komabete komi biik karibu 5 chematinye maket nemie. Kikero eng kasarwek chechang kikemwa kele mi biik chematinye maket nemie anan wahalifu chenyokouniegei sekta inito
kikekas biik che kikechore tugukwak, kikekas biik ipko akot yautik chebo nyerset konyere kastomaekwak, kikekas kora yautik chechang cheikutyi sektait nito bo pikipikit. Tos ile ne kotinygei ak nito? Bas en kaunutik chu kekonu David Arap Toho, chairman nebo Nandi County through KPA. So kokamoche amwa ale kingen kele sekta nenyo nebo bodaboda ko sekta neo mising ne biashara ako nekikotoret oleo mising kobate kityo mi biik chikochutye orit nyo agenge anan ko aeng chematindoi maket nemie akobo ngalekab bodaboda, lakini nguno kikechop kit nekile bodaboda sacco nemoe inome kityo pikipikit eng gaa chito kinyo barabara akonyingian kityo iwe, amu nguno ketononi kemi Nandil ketinye chairmans chebo Nandil chekitinye stagishek 4 eng Nandil anan 3 eng yotok eng stagishek tugul ketinye chairman nebo yotok, ketinye secretary nebo yotok, ketinye security nebo yotok. Ne kotomo itu anan kotomo itestai yai mungaret nebo pikipikit ko lazima korok ibinyoru chairman nemi stage asikobit kokonin chamchinet iyai anan keregistanin iegu chito bodaboda. Kiyekimizani kora biik kyok chebo Nandi County jumla aswa mising ko wamama ak lagok kyok ya koit mising ko koskoleng'ut amirmirit emet iro ile kelany pikipikit netindoi nambarit ngolep Nandil keboisie nambarit kibatit nemi let number plate yobo let ne grey, komaswek alak komi ne green, komaswek alak komi ne yellow. So kokimisan kelecho kolany pikipikit nekikeregistan amu yaimutin chito nekikeregistan koboru not kole tindoi chamchinet chichotok kwai mungaret nebo bodaboda. Yes. So akot kounoto bwana chairman, angen ale kakile making'alale cheyach mising, mi kora chekororon eng sektait nito bo pikipikishek. So kingen kele kikong'ering'itu boisionik eng emetab Kenya, ole nguno kochang neranik chematinye boisionik. Akot kounoto sektait nito bo pikipikit ko kikoek agenge eng sectors chekikosir biik chechang boisiet. Tos une ng'aliotab employment eng sektait nito ng'wong'et bo ketetab pikipikishek? Bas eng sekta nenyo nebo pikipikishek kingen kele nguno achek ko ki Nandi County yu korok ketinye 33 riders chebo pikipikishek. Ikere ile ki riders kitinye 33,000 riders nekebor kole chotok ko 33,000 biik chekwerie pikipikishek eng Nandi County. Nikere ile kikeku sektait neo mising nemoche kora koshikong serikali akobit kokonech anan ko kanaptech akichek ko ki bodaboda. Kingen kele serikalit nyo nebo Hustler Nation anan nebo Arap Ruto kingen kele kikamwa kole serikali nebo mama mboga ak biikab pikipikit. Arais kisome kele sikokushekong kora akichek yemite boisionik cheu chobo kisire police, cheu chekisire mwalimuishek, cheu chekisire akot itinye akot kinye secretaries akot eng bodaboda. So kisome amu kikomarikit boisionik eng Kenya ak kesome kele sikokushekong akichek kora kandoik cheketinye eng Nandi County kwa jumla asikobit kora amu kere kele wendi komarikitu akichek kora komaswek chekoyoe mungaret nebo bodaboda komu kikemuch keemployen biik chenekit 33,000 kesome serikali kele kole ngotokonapta biik alak kora akichek chemi pikipikishek ako ngiboisie kibali nebo viongozi chebo bodaboda asikobit kekonin the right people osirwech eng komasa siyokanabu kijanaek alak chetare form 4 nguno kuyekibendi nguno kekarati kenyit komi lagok chetare form 4 akomeche kora nyokocheng chito koempowergei atugul tom konyor college newendi. Kingen kele komarikitu emet mising kokisome serikali kele sikokushekong akoro kole aker biche pikipikishek amu achek kechome kalyet akechome mising keyai boisiet nekiyoktoigei asikobit kesuldachi familia chechok. Yes. Yekibendi asikekesunoti atinye kityo tebushek aeng asikobit kekesu. So tebutiet ne nekit asateb tebutiet nebo let ko kotinygei ak ng'aliotab ara ilechini ne chi nekere sektait nebo pikipikishek kuyo sekta nemanyalu, yani kemwa ile eng yu otinye kora biik che graduates anan biik chekikonyor degree, kemwa ile mitei biik yu chekikosomanso lakini nguno amu mi boisionik emet kokikomuch konyo kosirgei kasi eng yu. Tos ilechini ne chi as nekere sektait ni kuyo sekta nemanyalu? Kameche amwa ale sektait ninyo kora kuyo kakemwa eng tai yo kele sektait ni ko sektait ne biashara ku biashara chun tugul alak age tugul. Kakimeche kemwa kele chi age tugul neikere biashara ine pikipikit kuomaki kemeche kesomo kele oye achek ketinye kamanutiet nyo ak kengen kele kikekanapte biik chechang ku nguno achek ketinye ku ngalekab welfare nekisupporteni lagok anan ko chito nemi ng'weny eng ketikab pikipikit. Yakawo lakwenyi sukul ketoreti, yakaumian chi kikekirchete kile welfare asikobit kekanaptaege. Kokimeche kora oibech koeku kere kora ko ki biik chekibo kamanut eng akwek tugul, biik cheomi sang anan biik cheboisie pikipikishek kimuti okerech ole kilagokab biik ako ki biik chekiyae biashara nebo haki. So tebutiet nyu as nebo let sikewekte soet kwa Nairobi ko ara tos ilechini ne as ketikab bodaboda tugul chekasin eng betutab rani cherseng'ung
nebo kero kele kakikanapta ak kerib sektait nebo pikipikit sobet onyorune kelchin ak korib kaineng'wong. Bas kinomwoini ketik tugul chemi Nandi County anan ko Kenya mzima cheng bodaboda ko kameche amwa ale ongeregistankei tugul akobit keibugei ak keribkei kora kikimi stage kiro kele ng'o notepche ak inye asikobit koribok sekta nenyo nebo bodaboda amu kingen kele yekichomchi kora koyata kurgetab bodaboda kityo kochutu biik alak tugul ak kwae tuguk chemanyalunotin so kameche ahimisan kityo biik kyok alechok oye ongutikisub ak ahimisan kora viongozi tugul chemi Nandi County chebo pikipikishek kelechi oro biik kyok oro kakushikongei akenai kele ng'o nomite tuwai asikobit koribok sekta nenyo nebo let sotoroti ko kameche amwa kora eng labatani tarik 6 ko kameche atach ak biik tugul chebo Nandi County chebo labate chebo pikipikishek obwa nyokerchi biikab Nandi cherwoi ak ichek ako sikobit sikechop kora amu nyone tuyet neo nekechobe nebo Nandi County mzima nenyone nebwone toek kyok chebo Nairobi neindochin Charles Kichira ak Mike Mbuvi Sonko ko patron nebo bodaboda ko kakimeche ketacha kelecho kobwa betunotok Nandi amu otokotin sinyikiro toek kyok ak kemwochi magutik kyok chekimokyinigei. Kongoi mising bwana chairman ngamangun kit age tugul nemie yobendi otete labatanoto ak kora yobendi kora ogere ole kokanapta sekta inito bo kwerietab pikipikishek Victor Korir ak chitab Kalenjin angen ale kainetkei kile sekta nebo pikipikishek ko ma sekta yani nekikeib kuyo sekta nemanyalu nito ko sekta agenge nekikotyem kot mising koro kole kasir neranik boisiet anan maunoto bodaboda oye bodaboda oye Victor Korir tos kainetkei ki eng ng'alalenyo nebo betutab rani kanyol eng serikali koro kole kakanapta sekta inito asikobit kero kele kaityi magutikwak so akoi yoto chitab Kalenjin ko ngawekun soet Victor Korir konyo Nairobi asikobit itestai ak logoiwekab emet kainenyu ko Nelson Tarbei Hills kewekugei ko tetutik chebo kekirinda miondo nebo Kalaza en county nebo Wajir ko kaitiakta en betutab rani serikali nekobun ministry nebo tililindo kerichek ak kora rabinik asikotoret komatestai koletagei mionotok kondochin katiaktaetab toretosiek chotok komwa PS ministry nebo tililindo Mary Muthoni kole agoi nguni kokobet sobonwek biik 25 en county nebo Wajir kosubkei ak mionitok nemwoe kole ibokchin mising lagok chebo kwenutab kenyisiek 5 akoi 14. We have come together with development partners who have been able to assist us with drugs and other commodities. The National Treasury equally has released some funding that is going to assist us to add the commodities that are going to these counties. We have 3 mobile laboratories that we are flagging off today, and this will provide outreach services in 3 most affected sub-counties in order to support active cases finding and diagnose the cases early. I call this Kalaza as a pandemic because the severity. Yes, like in 2017 we had 1,500 Kalaza listed, but the severity was not as it is now. Over the past 3 months, the disease has claimed lives of 25 individuals, with more than 600 people reported to be infected. The outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties. As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County. Overwhelming local health services and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year, prompting the county requesting for support from the national government. For this Kalaza outbreak, most of the patients are coming with low platelets. So if we could have had sufficient storage of platelets in our lab, in our satellite blood bank, we'll be able to save life. Akatestai kokakokimit serikali kotestai kosuldaen boisionik chebo bandab tai en emet komugul komamiten kalotunet age tugul. Nito ko ng'alalet kobun Deputy Chief of Staff netelelchin performance delivery Eliud Owalo nekamwa kole wendi kosuldaen serikali tetutik tugul chebo bandab tai koityi chi age tugul en emet en kergeindo. Our development programs
are well on track. We recently undertook a midterm review of the implementation status of all national government development programs and projects, and I can assure Kenyans that we are on track. We have taken note of the milestones that we have realized in terms of the status of implementation of those projects, and moving forward, we are also zeroing in on the specific projects and programs that we need to zero in on by way of prioritization for the remainder of the current term of the 5th administration. We have been inspecting these projects all over the country. We have been to Mombasa, we have been to Lamu, we were in Murang'a last week, today we are here in Machakos, next week we are heading elsewhere. The spread across the length and width of the country just goes also to espouse the fact that the current government is ensuring equity and equitability in the distribution of government development projects and programs. You are aware that before, we had got complaints that some parts of the country were being excluded in terms of implementation of development programs. Today, all parts of the country, under the leadership of the president, are going to get benefit from national government projects indiscriminately, irrespective of politics. So this government is committed to ensuring that government projects are delivered to all parts of the country in conformity to the principle of equity and equitability. We have visited the affordable housing project within Machakos town. This is a project that entails 220 houses, starting with studios, 1 bedroom, 2 bedrooms, up to 3-bedroom houses. That project is complete. It's going to facilitate affordability of housing to the residents of Machakos town and its environs. But on the flip side of it, we have got a critical mass, about 400 youth who have gained from that affordable housing program by way of jobs and also market for products such as windows and doors and several other supplies. Chitab Kalenjin chotok logoiwekab emet chekaitun kobun ketesiet nebo Kass TV. Kainenyu ko Victor Korir. Testai iker ketesiet nebo Kass TV amun kimnatet naet.